neflali, ass uzekka ad nili, win zedgan tif kra. Tusam-d ass-a akken ad d-nerr, ad d-nessiwel ɣef tidet, ad nissin tidet ɣef lmut n Frawsen. Ma yella d aɣelluy i yeɣli, ilaq ad nẓer amek yeɣli. Ma yella d tamettant i t-nɣan, ilaq ad aɣ-d-awin d anwi i t-yenɣan, akken i xeddmen akk mi ara yemmet walbeɛḍ nniḍen dagi di Fransa, dans les 24 heures qui suivent, ad k-d-awin l'assassin, la victime-ines. Tis snat, ur d-nettarra ara i wayen i nesla déjà i tvidyutin i d-yeffɣen yakan. Llan igad i d-yemmeslayen, llan igad i d-yemmeslayen s telqay ɣef temsalt n Frawsen. Nekkni dagini, s yisem-iw, s yisem n yimeɣnasen akk n la coordination n l'Île-de-France, ar yiwen yiwen. Frawsen nella yid-s mi yedder, d lwaǧeb ad nili yid-s ass-a. Akken ara nili d twacult-is, tarwa-s akked tmeṭṭut-is. Yenna-t-id uselway di tvidyut-ines taneggarut. Nefka lɛahed, nefka lɛahed i tarwa n Frawsen, ur ruḥen ad d-mmetren, ama d asmi ara awḍen d irgazen d tulawin ad ruḥen ad xedmen. D wa, d wa i d iseɣ n tmurt n Leqbayel. D wa i d iseɣ yebɣa umussu n yefraniman ad t-id-yerr i Yiqbayliyen. Nebɣa ad nidir deg yiseɣ. Nebɣa ass-a agujil ad yaf amur-is. Mačči d agujil ad s-d-ssawalen ad s-kksen yemma-s. Kksen-as baba-s, ass-a ssawalen-d i yemma-s ad truḥ ar les commissariats-nsen, ad ten-tqabel, i wakken ad xemmen la pression fell-as ula d nettat, ad teffeɣ ahat s tvidyutin am tidak i nwala yakan deg usfuǧǧeɣ. Bla ma kettreɣ awal, axaṭer adabu amhersan yebɣa ad nerr akk tamuɣli-nneɣ ɣer Frawsen. Bɣan ad semin dagi di Fransa la trouille et la peur ar imeɣnasen-nneɣ. Ad sen-nini ala. Kunwi vous réprimez, i nekkni yal ass, yal ma ad nessiwel ar unejmuɛ, nettwali-ken dagi. Ass-a, 70% deg wigad i d-yusan ɣer unejmuɛ n wass-a d ijdiden. Urǧin nwala-ten, ad asen-nini ansuf yis-wen ar irebbi n yiseɣ, ar irebbi n teqbaylit. Yal aqbayli, yal aqbayli yesɛan tiqit n teqbaylit deg idammen-is, neẓra s wayes yettḥulfu ass-a. Meɛna, weɛrit leḥyuḍ isemmaḍen, weɛrit d anwa ara yassumin. Ad as-nini i udabu amhersan, arrêtez la répression di tmurt n Leqbayel, fket le choix i Yiqbayliyen, ad nwali ukud ara ddun. Din anda tella tuget n Leqbayel, ad netbeɛ. Ma ass-a s la répression i tenwam ad tesseɣlim amussu n ufraniman, ma yeqqim-d yiwen ad d-iɛeggeḍ i timunent n tmurt n Leqbayel. Nettmeslay ɣef Frawsen, gma-tneɣ Frawsen yemmut, fell-as talwit, ad yidir deg wulawen-nneɣ i merra. Bɣan ad nerr tamuɣli-nneɣ ala ɣer tmettant-agi n Frawsen, ad aɣ-d-ssekfalen tividyutin, ara ɣ-d-ttceggiɛen wid i d-ak-yessexdamen akken d asen-yehwa, surfet-iyi, am yiḍan, maca ur ilaq ara ad nettu timeḥbas. Ur ilaq ara ad nettu timeḥbas, les condamnés à mort, yellan di les sous-sols n leḥbas n tmurt n Lezzayer. Tteffɣen-d yiwet n tikkelt di ssmana, yettɛedday fell-asen lbaṭel aberkan. Ulac tafat, usan acemmek. 54 n les condamnés à mort ara sɛeddayen fell-asen lbaṭel di lḥebs n Qelɛa. Ass-a, d lwaǧeb fell-aneɣ ad nbedd ɣer tama-nsen.